Büyük İskender, M.Ö. 356 yılında Makedonya Krallığı'nın başkenti Pella'da doğdu. Babası II. Filip, Makedonya'yı Yunan dünyasının en güçlü krallıklarından biri haline getiren bir liderdi. Annesi Olimpias ise Epir prensesiydi. İnançlarına bağlı, etkili ve hırslı bir kadındı. İskender'in doğumu bazı antik kaynaklarda kehanetlerle ilişkilendirilmiştir. Aynı gece Efes'teki Artemis Tapınağı'nın yandığı söylenir ve bu olay, dönemin kâhinleri tarafından olağanüstü bir işaret olarak yorumlanmıştır. Olimpias ise oğlunun tanrısal bir soydan geldiğine inanmış, onu daha çocukken farklı bir kaderin beklediğini düşünmüştür. Çocukluk yıllarında hem fiziksel hem zihinsel olarak sıkı bir eğitim aldı. At binme, silah kullanma, dayanıklılık gibi askeri eğitimler yanında edebiyat ve mitolojiyle de yetiştirildi. Annesinin anlattığı hikayelerle Akilleus gibi kahramanları kendine örnek aldı. Bu hayranlığı, onun savaş meydanlarındaki cesaretini ve ölümsüzlük arzusunu şekillendirdi. 13 yaşında, babası tarafından dönemin en önemli düşünürlerinden biri olan Aristoteles'in yanına gönderildi. Aristoteles ona mantık, doğa felsefesi, siyaset, ahlak ve farklı kültürleri anlama üzerine kapsamlı bir eğitim verdi. Bu dönem, İskender'in dünya görüşünü ve liderlik anlayışını derinden etkiledi. Homeros'un İlyada destanı onun için kutsaldı. İleride seferlerinde bile yanından ayırmadığı söylenir. Henüz 12 yaşındayken Bukefalos adındaki vahşi bir atı, kimsenin binemediği halde sakinleştirip eğitmesi, onun doğuştan gelen sezgisel zekasını ortaya koydu. Bu olay üzerine babası ona, "Makedonya senin için fazla küçük, kendine daha büyük bir imparatorluk bulmalısın." dedi. Ergenlik yıllarında saray hayatı karmaşıklaştı. II. Filip'in başka evlilikler yapması, Olimpias ile olan bağları zayıflattı ve İskender ile babası arasında zaman zaman siyasi gerilimler yaşandı. Buna rağmen İskender yetenekleriyle öne çıkmayı başardı. Babası sefere çıktığında henüz 16 yaşında krallığı vekaleten yönetti. Bu süre zarfında Trakya'da çıkan bir isyanı bastırdı ve orada Aleksandropolis adını verdiği bir şehir kurdu. Milattan önce 336 yılında II. Filip Larissa'da düzenlenen bir düğünde suikasta uğrayarak hayatını kaybetti. Taht aniden boşalmıştı ve sarayda birçok rakip vardı. Ancak İskender hızlı ve kararlı davrandı. Önce babasını öldürenlerin izini sürdü, ardından potansiyel rakipleri saf dışı bıraktı. Orduyu ve aristokrasiyi arkasına alarak yalnızca 20 yaşındayken Makedonya tahtına oturdu. Tahta geçmesiyle birlikte sadece ülkesini değil, tüm Yunan dünyasını birleştirme hedefi ön plana çıktı. Ancak bu, onun ilk adımıydı. Çünkü İskender'in hedefi çok daha büyüktü. İskender, M.Ö. 336 yılında babası II. Filip'in ölümünün ardından Makedonya tahtına oturdu. Ancak genç yaşta gelen bu saltanat kolay bir görev değildi. Tahtın boşalmasıyla birlikte birçok iç tehdit ve rakip ortaya çıktı. Babasının ölümünü takip eden günlerde İskender rakiplerini hızla saf dışı bırakmak için harekete geçti. İlk olarak tahtı tehdit edebilecek tüm siyasi rakiplerini temizledi. Bunların başında Filip'in öldürülmesinde parmağı olduğu söylenen bazı saray mensupları ve yerel yönetici aileler bulunuyordu. Bu adımlar onun ne kadar kararlı bir lider olduğunu ve tahtını güvence altına almak için sert bir yaklaşım sergilediğini gösterdi. Ardından Yunan dünyasında kendi gücünü sağlamlaştırmak amacıyla önemli bir manevra yaptı. II. Filip'in kurduğu birliği, Yunan şehir devletlerini bir araya getiren Korint İttifakı'nı pekiştirmek için bazı adımlar attı. Bu ittifak, Yunan şehirleri arasındaki işbirliğini artırmak, özellikle Perslere karşı bir cephe oluşturmak amacını taşıyordu. Ancak İskender'in yönetimiyle birlikte şehir devletlerinin bağımsızlıklarını kaybetmeleri de söz konusu oldu. Yunanlar, İskender'in gençliğinden dolayı ona şüpheyle yaklaşsalar da, kısa sürede liderlik becerilerini kanıtladı. Birkaç isyanı bastırarak ve güçlü bir askeri yönetim kurarak, kendisini Yunan dünyasında kesin olarak kabul ettirdi. İskender'in yönettiği ilk büyük askeri harekat, M.Ö. 334 yılında başlamak üzere Pers İmparatorluğu'na karşı gerçekleştirdiği seferdi. Yunanlıların Perslere karşı birleşme hedefiyle İskender, bu devasa imparatorluğu fethetmeye karar verdi.
Sefer için hazır olduğunu hissettiği an, Perslere karşı tam anlamıyla bir savaş başlatacak şekilde çok sayıda orduyu bir araya getirdi. İskender, bu sefer de Yunanların özgürlüğü için savaşma vaadiyle hem halkın hem de askerlerin desteğini kazandı. İlk büyük zaferini milattan önce 334'te Granikos Nehri'nde Pers ordusuna karşı kazandı. Bu zafer, İskender'in askeri dehasının ve stratejik zekasının simgesi oldu. Granikos'taki zaferi, onu hem Yunan şehir devletleri hem de tüm Batı dünyasında daha da yüceltti. Ayrıca, Perslere karşı kazanılan bu zafer, İskender'in ilerleyen yıllarda daha büyük topraklar fethetmesinin önünü açtı. Bu dönemde, İskender'in askeri seferleri sadece savaşlardan ibaret değildi. Aynı zamanda kurduğu şehirler, kültürel etkiler ve yeni yönetim yapılarıyla da oldukça önemlidir. Seferlerinin her birinde, yeni şehirler kurarak veya var olanları restore ederek, kendi adını taşıyan şehirler yaratmayı bir gelenek haline getirdi. Bunlardan en ünlüsü, Mısır'da kurduğu ve kendi adını verdiği İskenderiye şehriydi. İskender, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir kültür taşıyıcısıydı. Yunan kültürünü Asya'ya taşımak ve genişletmek istiyordu. İskender, M.Ö. 332'de Asya'daki fetihlerini sürdürürken gözünü Mısır'a dikmişti. O dönemde Mısır Pers İmparatorluğu'nun egemenliği altındaydı. Ancak Mısırlılar Perslerin yönetiminden memnun değillerdi ve bağımsızlık için büyük bir istek taşıyorlardı. İskender, Asya'daki zaferleriyle hızla tanınmış bir lider haline gelmişti ve bu ün, Mısır halkı arasında ona duyulan ilgiyi artırmıştı. Mısır'a girdiği sırada, Perslerden kurtulma umudu taşıyan halk, onu büyük bir coşkuyla karşıladı. Mısırlılar, Perslere karşı duydukları öfkeyi ve isyan arzusunu dile getirerek İskender'i kucakladılar. İskender, büyük bir direnişle karşılaşmadan Mısır'a adımını attı ve başkent Memphis'i hızla ele geçirerek bölgedeki kontrolünü sağladı. Mısır'daki yönetimi sabırlı bir şekilde pekiştirdi, halkı sakinleştirip güvenliği sağladı. İskender'in Mısır'daki en önemli hamlesi, İskenderiye şehrini kurmasıydı. Yunan kültürünün yayılmasında önemli bir merkez olacak bu şehir, kısa sürede Akdeniz'in en önemli ticaret ve kültür noktalarından biri haline geldi. İskenderiye, sadece askeri bir zaferin sembolü değildi, aynı zamanda Makedonya'nın Yunan kültürünü Mısır'a taşımak için kurduğu büyük bir kültürel merkezdi. Mısır'da geçirdiği zamanın ardından, İskender için bir sonraki adım, Pers İmparatorluğunu tamamen yok etmekti. İskender, Mısır'daki zaferini pekiştirdikten sonra, hedefini daha da büyüttü ve Pers İmparatorluğunu fethetmeye karar verdi. Başkent Persepolis'i almak, Perslerin son direnişini kırmak için belirlediği ilk büyük hedefti. Mısır'dan sonra, Pers topraklarında sadece askeri zaferler kazanmak değil, aynı zamanda Yunan kültürünü tüm bölgeye yaymak istiyordu. İskender, Mısır'dan Persepolis'e doğru ilerlerken, hedefine ulaşmak için ne kadar kararlı olduğunu bir kez daha gösterdi. Bu sefer, sadece bir hükümdar olarak değil, aynı zamanda bir kültür elçisi olarak da büyük bir iz bırakacaktı. Pers topraklarında, yalnızca zafer değil, Yunan kültürünün etkisi de derinleşecekti. Milattan önce 331 yılında Gaugamela Savaşı'nda İskender ve 3. Darius bir kez daha karşı karşıya geldi. Bu seferki savaş her yönüyle tarihi bir dönüm noktasıydı. İskender, üstün stratejisi ve askeri zekasıyla Pers ordusunu bir kez daha mağlup etti. Darius III, bu savaşı kaybettikten sonra büyük bir hayal kırıklığına uğradı ve imparatorluğunu koruyamadan kaçmak zorunda kaldı. İskender'in zaferi, Pers İmparatorluğu'nun sonunu getirdi. 3. Darius'un kaçışı, onu tarih sahnesinden silerken, İskender'in zaferi Pers topraklarında tam bir hakimiyet kurmasını sağladı. İskender, sadece askeri anlamda bir zafer kazanmış değildi, aynı zamanda Yunan kültürünü bu geniş topraklara yaymayı da başarmıştı. Persepolis, Pers İmparatorluğu'nun başkenti olarak, İskender'in zaferiyle son buldu ve şehir büyük bir yıkıma uğradı. İskender'in zaferleri sadece askeri zaferler değil, aynı zamanda kültürel bir devrimdi. Yunan kültürünü, sanatı ve bilimini Pers topraklarında kök salması için büyük bir fırsat sundu. İskender, fetihlerinin ardından hem Yunan hem de Pers halklarını bir arada tutmayı başardı,
aynı zamanda yönetimini pekiştirebilmek için evlilikler ve kültürel birleşmelerle halklar arasındaki bağları güçlendirdi. İskender, Pers İmparatorluğunu fethettikten sonra, Batı Asya'dan Hindistan'a kadar uzanan büyük bir imparatorluk kurma amacını gütmeye başladı. Gözünü şimdi Hindistan'a çevirmişti. Hindistan'a ilerlemek, ona sadece yeni topraklar kazandırmakla kalmayacak, aynı zamanda Asya'daki en güçlü rakiplerinden biri olan Hint krallıkları ile karşılaşma fırsatını da sunacaktı. Hindistan'a olan bu sefer, hem askeri hem de stratejik anlamda son derece önemliydi. Milattan önce 326'da İskender ordusunu Hindistan'a doğru yönlendirdi. İlk büyük savaşını Hydaspes Savaşı'nda Porus adlı Hint hükümdarına karşı yaptı. Bu savaş her iki taraf için de büyük bir mücadeleye sahne oldu. İskender, ormanlarla çevrili nehir kenarında savaşarak üstün taktiklerle Porus'u yenmeyi başardı. Ancak bu zafer, İskender'in Hindistan'da daha fazla ilerleme hevesini kıracak bir dönüm noktası oldu. İskender, Hindistan'ın iç bölgelerine doğru ilerlemek istediği sırada, ordu içerisinde büyük bir huzursuzluk başladı. Askerler, uzun süredir savaşların içinde yer almak ve yeni topraklar fethetmekten yorulmuşlardı. Hydaspes Savaşı'nın ardından, orduyu daha fazla ilerletmeyi reddeden askerler, İskender'in planlarını alt-üst ettiler. Bu durum, İskender'in Hindistan'a doğru daha fazla adım atma isteğini durdurdu. Nihayetinde, ordusunu geri çekmeye karar verdi. İskender'in Hindistan seferi, yalnızca askeri değil, aynı zamanda kültürel ve bilimsel bir yolculuktu. İskender, Hindistan'a gittiğinde Yunan filozoflarıyla birlikte Doğu düşüncesini de keşfetmeye başlamıştı. Ayrıca Asya'daki farklı kültürlerle etkileşimde bulunarak Batı dünyasına yeni bilgiler getirmeyi amaçlıyordu. Ancak Hindistan'daki başarısızlık, İskender'in fetihlerinin sonlanması anlamına gelmedi. Ordu, Hindistan'dan dönüş yolculuğuna çıktıktan sonra, Makedonya'ya dönmeden önce birçok farklı yerleşim yerinde yeni şehirler kurmaya ve yerel halklarla birleşmeye devam etti. Babilon'da önemli bir askeri üs kurarak, burada büyük bir şehir inşa etmeye başladı. Ancak bu büyük fetihlerinin ardından İskender'in sağlığı hızla kötüleşti. Babilon'da geçirdiği bir hastalık sonucu M.Ö. 323'te genç yaşta hayatını kaybetti. İskender'in ölümünden sonra imparatorluğu hızla parçalanmaya başladı. Ancak arkasında bıraktığı kültürel miras, Yunan kültürünün Asya'ya kadar ulaşması ve bu iki dünyanın birleşmesi tarih boyunca önemli bir iz bıraktı. Yunan felsefesi, bilimi ve sanatı, Pers ve Hint kültürleriyle birleşerek büyük bir kültürel evrim geçirdi. İskender, kısa sürede büyük bir imparatorluk kurmuş ve Asya'yı fethetmiş olsa da, imparatorluğunun kalıcılığı ve mirası ölümünden sonra şekillenmeye başladı. Ancak fetihlerinin sadece askeri değil, kültürel etkileri de oldukça büyük oldu. Bu etkiler, sonraki yüzyıllarda İskender'in adını tarihe altın harflerle yazdırdı. İskender'in M.Ö. 323'te ani ölümü, onun fetihleriyle genişleyen büyük imparatorluğunun dağılmasına neden oldu. Genç yaşta hayatını kaybeden İskender, hiçbir halef bırakmamıştı ve bu, onun mirası üzerinde büyük bir belirsizlik yarattı. Ölümünden sonra, ordusunun ve generallerinin başında olduğu imparatorluk, büyük bir iç mücadeleye sürüklendi. İskender'in en yakın komutanları, imparatorluğun topraklarını birbirleri arasında paylaştırarak kendi güçlerini pekiştirmeye çalıştılar. Sonuç olarak büyük bir parçalanma yaşandı. Makedonya ve Yunanistan, Kasandros'un yönetimine geçti. Mısır, İskender'in komutanlarından biri olan Ptolemaios tarafından yönetilmeye başlandı ve burada Ptolemai Krallığı kuruldu. Doğuya doğru uzanan Pers İmparatorluğu ise Seleukos tarafından kontrol altına alındı ve Seleukos İmparatorluğu kuruldu. Böylece İskender'in ölümünden sonra imparatorluk 3 ana krallığa bölündü. Bu bölünme, İskender'in fetihlerinin kalıcı bir bütünlük içinde varlığını sürdürmesini engelledi. Ancak Yunan kültürü, bilim ve sanat, bu 3 farklı krallık aracılığıyla doğudan batıya doğru yayılmaya devam etti. İskender'in imparatorluğunun dağılması sadece askeri değil, kültürel bir dönüşüm sürecini başlattı. Helenistik dönem olarak bilinen bu dönem, Yunan etkisinin Asya'dan Mısır'a kadar genişlediği
Batı ve Doğu arasında önemli bir kültürel etkileşim yarattığı bir zaman dilimi oldu. Sonuç olarak, İskender'in ölümünden sonra imparatorluk, birçok krallık ve yönetici arasında paylaşıldı. Ancak onun kültürel mirası tüm bu bölgelere yayıldı ve uzun yıllar boyunca etkisini sürdürdü. İskender'in adını sadece fetihleriyle değil, aynı zamanda Yunan kültürünün Asya topraklarında da yerleşmesini sağlayarak tarihe kazandırmış oldu.